Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku ma YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro c'uno munsi tuza kuraba iki? Tuza kuraba ingorane umutohoji w'imico n'akaranga ashobora kugira iyo ari mu bikorwa vyiwe. Murabona tubashikiriza amakuru, mukabona ingene ngendagenda hirya no hino, ntimwibaze ngo biroroshe. Bigenda gute? Amayira usanga agoye, uraca naho mbere ubona yuko hateye ubwoba. Hanyuma abaguha inkuru nabo nyene hari igihe bagomba kugusaba ibintu bigoye, ugasanga bati duha uburyo bungana gutya, nawe utabwitwaje, kuko imico n'akaranga uba uriko urakora ni ukugira bishikire abantu benshi, nawe hari igihe uba utabufise ivyo bariko baragusaba, canke bakati rero wewe ko utaduhaye ibi ntibishoboka. Muca mwumva rero nk'ikiganiro ngira ndabahe ubwa mbere, nkaho nari ngiye ku mazi Meru, akavideo ka mbere nyene, ishusho rya mbere, murumva uwaranjanye, ntanguye kumenya ingene bigenda, ati uyu muntu muramwumva, yaratumbereye kumenya ibi ngaha ngo ahabone, mugabo agomba kumenya ivyo vyose, agomba kumenya ibi vyose bihakorerwa. Murumva n'ingene aca atwenga akamuhinya, kuko avuga ati hariho ibijanye n'uburyo bwose bijanye. Murumva yuko nk'izo ari ingorane. Reka ndabahe iyo nkuru namwe mwumvirize. Ucamenya ivyo vyose kandi yaratumereye kuhabona. Yebaga namwibwiriye. Murumvise ingene agira ati yaratumbereye kumenya ibihe aho hantu, none agomba atanguye no kubaza ibihakorerwa, kuko kugira ngo agoshikane ngaho hari kuba wakoze kugira ngo bikunde. None kugira naho utangure umenye ivyaho ubanza kugira ukundi. Ca wumva ati turagiye naho turashize ku masoko, arakweretse akavuga ati isoko ngiri, none wowe warutumbeye kumenya amasoko, none ugomba umenye n'ibihakorerwa. Ibanza usubire naho ugira ukundi. Mu kuhakwereka ati raba uko ugira kugira tuje ku masoko, raba uko ugira kugira umenye ivyahakorerwa, subira urabe uko ugira. Murabona yuko amakuru tubatohoreza atoroshe. Umviriza tumaze gushika ku masoko ingene vyageze, ati we uyu yaratumbeye kumenya amasoko, none agomba amenye kandi n'ibihakorerwa. Urumva twaza turagenda buke buke kumenya akarere, kubona amasoko, hama kumenya ibihakorerwa. Urumva aho hose ni inkuru zisaba uburyo bwinshi. Inge rero muvyumvirize. Bagombye kuraba amasoko hanyuma kumbura ibihakorerwa. Ugomba guhenda. Urumva ko nyene Iki hari ikindi gice rero, ubu naho turagiye turatangura kuvuga ati isoko rya mbere waribonye, rya kabiri, rya gatatu, kuvuga ati iri naryo ryoryo utampaye ya bitanu ntibikunda. Yakweretse akarere mwagiye na hahandi ati iri utanyeretse bitanu uzoba unyishe. Iri soko uriraba ku 5000 iki, urumva ati utampaye ya bitanu uzoba unyishe. Ivyo vyose n'amakuru muza murumva, kurikira mwumvirize ayo majwi. Aha ni kw'isoko rya gatatu ry'amazi Meru. Ego. Aho utamaye bitanu kuri wowe ngese. Ego, mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ndahejeje kubumviriza ingene dukora iki gikorwa kitatworoheye, niho tubabwira duti namwe za muraterera mu vyo mushobora kugira ngo aya makuru ashikire benshi, kuko murumva biratuvuna, ingendo si nto, naho dukura ugasanga hariho ibiza biragorana. None wewe ufyonze like ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga, ukemera kandi kuzoza urakurikirana n'inkuru, biba vyiza, kuko iyo twatohoje vyatugoye nk'uku hanyuma inkuru ntizishikire abavyifuza bose, niba ari vyiza rero nawe urafasha kugira ngo abazikeneye bazironke, ubarungikire izo nkuru, uzoba ukoze, uterere mu vyo ushoboye, ufyonze like naho nyene uba ufashije. Vyose rero bigende neza kuri twese. Rero ingorane umutohoje agira murazumva, arakenera uburyo butari buke kugira ngo bashike hirya no hino kugira ngo inkuru zikwire. None rero zibonetse, murasabwa namwe kuzisabikanya ku buntu, muzihe uwari wese azikeneye. None rero mwese ndabasezeye, tuzosubira mu biganiro vyo hanyuma, mvuga nti tugire amahoro.